Ko hoku hingoa ko Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne tāpuekina au. Ko e hā ha ngaahi meʻa te u lava ke tokoni ai he pongipongi ni, ke u ako fakafoʻituitui ki he teuteuʻi ko ia hoʻo fānau, pe kapau ko ha faiako koe, ki hoʻo teuteuʻi ko ia hoʻo lēsoni, ke ke meʻa atu ki ʻapisiasi ʻi he Sāpate ko eni. ʻOku tau mateuteu kotoa ke tau fealeaʻaki, fetokoniʻaki, fevahevaheʻaki, pea tau nofo maʻu ʻi he tefito ko ia mo e tokāteline mo e fakakaukau mo e tefitoʻi moʻoni ʻoku fokotuʻu mai ʻe he laukonga ke lava ke tau fealeaʻaki ai. Koeʻuhi ke tau foki ko ia ʻi he ʻaho Sāpate ki ʻapi, pea lava ke tau fakaʻaongaʻi ʻo hangē ko e lēsoni naʻa tau situʻa mei he uike kuo ʻosi, ke tau experiment pe ʻahiʻahiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau ako ʻi he uike ni, ke tau sio ange pe tokoni ia ki he tupu hake ʻo e kiʻi tengaʻi ʻakau ko ia naʻa tau talanoa, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau tō pea tau hanga ʻo tauhi pea ohi ke tupu. Ko ia ko e kole ia kimuʻa pea toki fakahoko ko ia ʻetau lēsoni he faʻahinga tokoni fakalangi ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe kitautolu kotoa ʻi he pongipongi ni. ʻI he tohi ʻAlamā vahe 36 ki he vahe 38, ʻa ia ko e laukonga ia ʻo e uike ni. Pea te u ʻoatu ha kiʻi context pe ko ha kiʻi talanoa fakakaukau pe fakahisitōlia fekauʻaki pea mo e ngaahi vahe ko eni te tau lau. Kuo foki mai foki eni ʻa ʻAlamā pea mo e niʻihi ko ia naʻa nau ʻalu atu ʻo fakahoko ko ia ʻa e ngāue fakafaifekau ki he kau Sōlami. Pea neongo naʻe ʻikai ke ola lelei ʻenau ngāue ʻakinautolu ia ki he kau tuʻumālie, ka naʻe lava tokua ke nau hanga ʻo liliuʻi ʻa e kakai masiva ko ia ʻo e fonua ke nau tui kia Sīsū ko e Kalaisi. Pea nau foki mai ko ia ki Seilahemala. ʻO hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, naʻe hanga leva ʻe ʻAlamā ʻo ʻomai ʻa hono ngaahi foha ko eni ʻe toko tolu, ʻa ia ko Hilamani, ko Sipiloni, mo Kolianitoni. ʻA ia ko e talanoa ko ē te tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻoku fakavaʻe ia mei he veesi fakaʻosi ko ia ʻo e vahe 35 ʻi he uike kuo ʻosi. Pehē ai, veesi 16, veesi 35, pehē ai: Ko ia naʻa ne fekau ke fakataha mai ʻa hono ngaahi foha, Hilamani, Sipiloni, mo Kolianitoni, koeʻuhi ke ne tuku kiate kinautolu takitaha. Mahalo ko e foʻi lea mahuʻinga taha ia ʻo e veesi ko ia. Naʻe ʻikai ke pehē ke ne fakatahaʻi mai e toko tolu ko eni, pea ne hanga leva ʻo fakahoko ʻa e fakamatala ko eni te tau talanoa ki ai, kiate kinautolu fakalūkufua. Ka naʻa ne hanga ʻo toʻo tahataha mai ʻa e toko tolu ko eni, pea fai ʻene ʻekinaki ʻi he ngaahi meʻa ʻoku kau ki he māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fai ʻe ʻAlamā. Pea fakaʻosi ko ē veesi 16 pehē ai: Pea ʻoku mau maʻu ha fakamatala ki heʻene ngaahi fekau, ʻa ia naʻa ne fai kiate kinautolu ʻo fakatatau mo ʻene lēkooti ʻaʻana. Pea tau ʻalu leva ko ē ki he vahe 36, ki he vahe 38 ʻi he ʻi he vahe 36 ʻi he uike ni. ʻOku ʻasi leva ʻi he kamataʻanga ʻo e vahe 36 ʻa e foʻi fakamatala ko eni. Ko e ngaahi fekau ʻa ʻAlamā ki hono foha ko Hilamani. Manatuʻi foki ko e lēkooti ko eni e Tohi ʻa Molomona, naʻe hanga ʻe he palōfita ko ia ko Molomona ʻo ne hanga ʻe ia ʻo abridge, pe ʻoku ne hanga ʻo condense, pe ʻoku ne hanga ʻo fakanounouʻi, pea toʻotoʻo meʻa lalahi mei he ngaahi lauʻi peleti lalahi, pea ne hanga ʻo tānaki ki ai e lauʻi peleti iiki, mo e ngaahi lea ko ia ʻaʻana, pea ʻosi ko ia pea ne hanga leva ʻe ia teuteu ke ne pekia, ʻo ʻoange ʻa e ngaahi meʻa ko ia ki hono foha ko ia ko Molonai. Pea ʻai ʻe Molonai ki ai e Tohi ʻa Molonai, tānaki ki ai mo e Tohi ʻa ʻEta, pea toki tanu leva ʻa e peleti koula ko eni. ʻA ia ko e vahe 36 ki he vahe 38, pea mo e vahe 39, ʻa ia ko e lea naʻe fai ko ia kia Kolianitoni, naʻe toʻo hangatonu ia ʻe Molomona mei he lēkooti ko ia ʻa ʻAlamā. Pea ʻoku hanga leva ʻe Molomona ʻo hangē ko ia kapau ko kinautolu ʻoku nau poto he ngāueʻaki e komipiuta, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e copy and paste. Hangē ko eni kapau te u hanga ʻo tau teuteu lēsoni ko eni ki he pongipongi ni. ʻOku ou ʻalu ko ia ki he Tohi ʻa Molomona, heʻikai ke u toe hanga au ʻo taipeʻi ʻa e ngaahi foʻi veesi ko ia te ke meʻa mai ki ai he ʻaho ni. ʻOku ou ʻalu pē au ki he foʻi veesi ko ia ʻo kopi mei ai, pea ʻoku ou haʻu ko ia ki he foʻi slide ko ia, pe ko e foʻi ʻata ko ia ʻoku ou ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku fai ʻoku ou hanga paste, ʻoku ou hanga pē ʻo fokotuʻu ki ai. Lomiʻi pē meʻa ʻoku ʻasi kātoa mai foʻi veesi ia ʻi ai. Hangē naʻe hanga ʻe Molomona ʻo pehēʻi ʻa e ʻū vahe ko eni te tau lau ki ai. He ʻoku fakahoko ia ʻa e ʻū vahe ko eni ʻi he first person, pe ko e pēsona ʻuluaki. Ko e lahi e ngaahi fakamatala ʻoku fai ʻe Molomona ʻoku ne ngāueʻaki ʻe ia ʻa e pēsona hono tolu. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakamatalaʻi ʻa e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAlamā. Pea naʻe pehē leva ʻe he kau tangata sikola, ngalingali tokua naʻe hoko ʻa e vahe ko eni, ʻa e ʻū vahe ko eni, ʻi hono hanga ʻe ʻAlamā mo hono fāmili ʻo fakamanatua ʻa e kātoanga ko ia ʻo e Laka Atu. ʻA ia naʻe fekauʻi ko ia ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke fakahoko ʻe ʻIsileli. Ke hoko tokua ʻa e fakamanatu ko eni, ke ʻoua naʻa ngalo ʻi he ʻatamai mo e loto mo e laumālie, ʻa e hanga ko ia ʻe Sihova ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa ʻo tataki pe fakatauʻatāinaʻi pea tataki ʻa e kau ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Pehē ʻe he kau tangata sikola, ʻi he ngaahi lea ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAlamā ʻi heʻene talatalaifale ko ia ki hono ngaahi foha ʻe tolu ko eni, hangehangē naʻe hoko eni ʻi he foʻi taimi ko eni ʻo e fakamanatu ʻo e kātoanga Laka Atu. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻene ngāueʻaki ko ia foha ʻe toko tolu ki he fakahinohino naʻa ne fai. Ko e meʻa tatau ia naʻe fai ko ia ʻe he kau ʻIsileli, pe ko e kau Siu ʻi he ʻaho ni, ʻi he fakamanatua ko ia kātoanga ʻo e Laka Atu. Naʻe ʻomai e ngaahi foha ʻe toko tolu, pea ʻomai mo e ngaahi fehuʻi, pea fai leva e fakahinohino ko ia ʻa e Tamai. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e fakakaukau ʻa e kau tangata sikola, ngalingali ko e taimi eni ʻi he taʻu takitaha ʻoku fakamanatua ai ʻa e kātoanga ko ia ʻo e Laka Atu. Ko e kiʻi puipuituʻa pē ia ʻoku ou lava ke ʻoatu ke tokoni ki heʻetau ako ki he vahe 36 ki he vahe 39. ʻA ia ko e ngaahi lea ko ia ʻa ʻAlamā ki hono ngaahi foha. Pea ʻoku ou tui ko e ʻū vahe ko eni, kapau ko ha tamai au pe ko ha faʻē, ʻe mahuʻinga ʻaupito ke u hanga ʻo siofia, pea u hanga ʻo fakatotolo ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku ʻi he ngaahi vahe ko eni, ke hoko ia ʻo tokoniʻi au ʻi hoku fatongia ko ia ko e tamai pea mo e faʻē. Ki he anga ko ia ʻa e ngaahi founga mo e meʻa ʻoku totonu ke u hanga ʻo akoʻi ki heʻeku fānau pe ko hoku fanga mokopuna. Ko ia te tau sio leva ki he taumuʻa ko ia ʻetau lēsoni mo e laukonga ki he uike ni. ʻOku pehē ʻe he taumuʻa ia: Sio ki he ʻOtua pea moʻui. Sio ki he ʻOtua pea moʻui. Naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi ki he anga ko ia hono fakatupulaki ko ia ʻetau tui mo ʻetau fakamoʻoni. Naʻe ʻi ai e meʻa ia naʻa tau lave ʻo fekauʻaki mo e sio. Pe ko e foʻi ʻela ʻe tolu ko ia te ne tokoniʻi kitautolu ke tau toe ofi ange ki he ʻOtua. ʻA ia ko e look, ko e listen, pea mo e learn. ʻA ia ko e sio, ko e fanongo, pea mo e ako. ʻOku pehē mai he taumuʻa ʻo e ʻaho ni, tau sio ki he ʻOtua fakafoʻituitui, koeʻuhi ka tau lava ʻo moʻui. Pea hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ko ia ki ai, ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e kiʻi palakalafi ko ia ʻoku ʻomai ʻe he laukonga pe tohi lēsoni ʻi he ngaahi uike takitaha. Pea te u lau atu e kiʻi palakalafi ko ia, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi hoʻo tohi lēsoni ʻi he uike ko eni. Pehē ai: ʻI he vakai ʻa ʻAlamā ki he ʻākilotoa ia ʻe he faiangahala, naʻa ne ongoʻi moʻoni ha mamahi, faingataʻaʻia, mo e feinga lahi ʻo e laumālie. ʻA ia te tau talanoa he ʻaho ni ki he ngaahi meʻa ko ia pe ko e ngaahi fehālaaki pe ko e ngaahi angahala naʻe fai ʻe ʻAlamā, naʻa ne aʻusia ai ʻa e faʻahinga mamahi mo e faingataʻaʻia mo e feinga lahi ko ia ʻo e laumālie. Naʻa ne pehē fekauʻaki mo e kau Sōlami, ʻoku hoko ʻa e faiangahala pehē ʻi he kakai ni ko e fakamamahi ki hoku laumālie. Naʻa ne ongoʻi ʻa e meʻa tatau hili ʻene foki mai mei heʻene ngāue fakafaifekau ki he kau Sōlami. Ko e taha e meʻa naʻa ne hanga fakamamahiʻi ko ia ʻa ʻAlamā, pe faingataʻaʻia ai ʻa ʻAlamā, pe fekuki fakaʻaho mo ʻene fakakaukau. Ko e taimi ko ia naʻa nau ngāue fekau pea ne mamata ki he talangataʻa mo e faiangahala ko ia ʻa e kau Sōlami. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Naʻa ne ongoʻi ʻa e meʻa tatau hili ʻene foki mai ko ia ki Seilahemala, mei heʻene ngāue fekau ki he kau Sōlami, naʻa ne vakai kuo fakaʻau ke fakafefeka ʻa e loto ʻo e kakai, ʻa ia ko e kau Nīfai tokolahi. Pea naʻa nau kamata ke ʻita koeʻuhi ko e fefeka ʻa e folofola. ʻAlu mei Seilahemala, liʻaki e fāmili mo e kolo, pea mo e ʻapi, mo e fiemālie, mo e nonga, kae ʻalu leva ngāue fekau ki he kau Sōlami. Pea ne sio ki he tōʻonga e kau Sōlami, foki mai, ʻamanaki ʻe ʻAlamā ia ʻoku lelei ange ʻa e kakai Nīfai ia ʻi he kau Sōlami ko eni. Ka ne sio ko ē ʻoku fakafefeka honau loto, Pea kamata ke nau ʻita ki he folofola koeʻuhi ʻoku fefeka tokua ʻa e folofola, ʻo hangē ko ia ko e lea mo e fakahinohino ʻa e folofola. ʻA e ngaahi folofola ʻoku pehē, ko e heletā fakatoumata ʻa e folofola ia. Pea ko e taimi ko ia ʻoku tala mai ai e folofola kiate koe mo au ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu mo moʻoni, ʻoku ongoʻi ʻe he sino ia ʻoku lavea. ʻOku kalakala koeʻuhi ʻoku lavea. Pea hoko ai e lau ʻa e pakalafi. Pea naʻe ngaohi ai hono loto ʻa ʻAlamā ke fuʻu mamahi lahi, fuʻu mamahi lahi. Ko e hā ʻa e meʻa naʻe fai ʻe ʻAlamā fekauʻaki mo e meʻa naʻa ne mamata ki ai mo ongoʻi? Naʻe ʻikai ke ne ongoʻi ʻoku loto foʻi pe siva ʻa e ʻamanaki fekauʻaki mo e tuʻunga ʻo e māmani. Ka naʻa ne fekau ke fakataha mai ʻa hono ngaahi foha, pea akonekina kinautolu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku kau ki he māʻoniʻoni. Naʻe sio ʻa ʻAlamā ki he ʻātakai. Naʻe sio ki he nofo fakasōsaieti. Naʻe sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he nofo fakasōsiale mo e feohi fakasōsiale ko ia ʻa hono kakai. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku lolotonga hoko, mo ia ʻoku ʻamanaki ke hoko, ʻi he anga ko ia e moʻui mo e tōʻonga moʻui ko ia ʻa e kakai ʻo e kau Nīfai. Ko ia naʻe ʻuluaki kamata leva ʻa ʻAlamā mei ʻapi. Naʻe kamata mei hono fāmili ko ia ʻoʻona, ʻaki ʻene ui mai ʻene fānau, pea ʻomai ʻa e toko tolu ko eni, pea fakahinohinoʻi kinautolu. Ko Hilamani ko e tama ia naʻe teuteuʻi ʻe ʻAlamā ke hoko ia ko hono fetongi, ke hoko ia ko e taulaʻeiki lahi, ke hoko ia ko e tokotaha ke ne hanga hokohoko atu ʻa hono tauhi ʻo e ngaahi lēkooti. Pea hoko leva ʻa Hilamani ko e ʻeikitau ia ki he kau tau ko ia, pe ko e stripling warriors ko ia ʻe toko 2000, ʻe te tau talanoa ki ai ʻamui ange. Pea ko Sipiloni ko e tokotaha pē ia naʻe māʻoniʻoni, naʻe ngāue lelei. Ka ko Kolianitoni, ko e foha ia, naʻe hangē tofu pē hono ʻulungaanga, ko e ʻulungaanga ʻene tamai ʻi heʻene kei siʻi. Pea naʻe loto leva ʻa e tamai ko eni ke ne hanga ʻo teuteuʻi fakatāutaha ʻa e ngaahi foha ko eni, ʻaki ʻa e ngaahi lea naʻa ne fai, koeʻuhi ko e ngaahi misiona mo e ngāue ko ia kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi maʻa kinautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa ne akoʻi kiate kinautolu, ʻoku ʻikai mo ha toe hala, pe ha founga ʻe lava ai ʻo fakamoʻui ʻa e tangata, kae ngata pē he founga pē, pea founga pē ʻia Kalaisi. Vakai ko e folofola ʻo e moʻoni mo e māʻoniʻoni. Ko e meʻa kotoa naʻa ne akoʻi ki he toko tolu ko eni, pea ne toe sio mai, ʻikai ngata he toko tolu ko eni, kae sio mai ki hota taimi. Ke akoʻi koe pea mo au, ko e hala mo e founga ʻoku tau fou kotoa pē ʻi he tokotaha mātea pē, ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e founga te tau ʻunuʻunu atu ai kia Sīsū Kalaisi, ko e tau ako ʻene ngaahi folofola, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e maama, moʻoni, totonu, pea mo e māʻoniʻoni. Ko e kiʻi lave ia ʻoku fai ʻe he talateu ko ia ʻo e tau liakonga ko ia ki he uike ni. Te tau sio leva ki he ʻAlamā vahe 36, pea te tau sio ʻaki ia ʻa e matasioʻata ko ia ʻo e tefitoʻi fakakaukau pe ko e tokāteline ʻoku ʻomai ko ia ke akoʻi ʻi ʻi heʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku pehē. ʻE lava ʻo fanauʻi foʻou au ʻi he ʻOtua. Pehē foki he kiʻi talateu, heʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te tau toe fou hake ai ki he Tamai ke maʻu hotau hākeakiʻi mo hotau fakamoʻui, kapau ke tau fou kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ʻomai leva e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki. Kuo pau ke tau fou ʻo fanauʻi foʻou tautolu ʻia Kalaisi, pe ko e ʻOtua. Pea te u lau atu leva e ngaahi veesi pea mei he vahe 36, pea tau sio ki he anga ko ia ʻa e meʻa naʻe hoko kia ʻAlamā. Pea mo e meʻa ko ia naʻa ne hanga ʻo liliuʻi ai ʻa ʻAlamā, ke fanauʻi foʻou ai ʻa ʻAlamā koeʻuhi tokua ko e ʻOtua. Veesi hono 6 pehē ai: He naʻa ku ʻalu holo mo e ngaahi foha ʻo Mōsaia, ʻo feinga ke fakaʻauha ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Kae vakai, naʻe fekau mai ʻe he ʻOtua ʻene ʻāngelo māʻoniʻoni ke taʻofi ʻakimautolu ʻi he veʻehala. Ko e lea naʻa ne fai ko eni kia Hilamani, naʻa ne hanga vahevahe pea ne hanga ʻo talanoaʻi kia Hilamani ʻa e tuʻunga ko ia ʻo ʻene moʻui ʻi he kuohili, ʻi heʻene kei talavou. Naʻa ne loto ke ne hanga talaange kia Hilamani ʻa e meʻa ko ia. ʻI he tohi Mōsaia vahe 27, ʻoku ʻasi lelei ai ʻa e fakamatala ko ia ʻo fekauʻaki mo e meʻa ʻa ʻAlamā mo e ngaahi foha ʻo Mōsaia, ʻa ia naʻe fai ko ia ki he siasi ʻo e ʻOtua. Pea hoko atu e veesi hono 7. Pea vakai naʻa ne lea mai kiate kimautolu ʻi he leʻo ʻo hangē ko e ʻuʻulu ʻo e mana. Pea naʻe ngalulu ai ʻa e fonua kotoa ʻi homau lalo vaʻe. Pea naʻa mau tō kotoa ki he kelekele, he naʻe tō kiate kimautolu ʻa e manavahē ki he ʻEiki. Kae vakai naʻe pehē mai ʻe he leʻo kiate au, Tuʻu hake. Pea ne tuʻu hake ʻo tuʻu ki ʻolunga, pea u sio ki he ʻāngelo. Veesi 7, mo e konga kimuʻa e veesi 8, ʻi he taimi naʻa nau fanongo ai ki he leʻo, naʻe manavahē ʻa ʻAlamā mo e ngaahi foha ʻo Mōsaia. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ia naʻa nau fai ki hono fakatangaʻi ko ia ʻo e siasi. Pea ʻosi ko ē ʻene tuʻu hake ko ē ki ʻolunga he ongo mai ʻa e leʻo, pea ne sio atu ʻoku tuʻu mai ʻa e ʻāngelo. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻa ne pehē mai kiate au. Ko e ʻāngelo eni. Kapau ko hoʻo feinga ke ke fakaʻauha koe ʻiate koe pē, ʻoua te ke toe feinga ke fakaʻauha ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko hono fakalea ʻe taha, kapau leva ʻoku ke feinga pē koe ke ke fakaʻauha pē koe koe, ke ke ʻalu pē koe ʻo fai ho loto, pea ke ʻalu pē koe ʻo fai ho loto, ʻoua te ke toe haʻu koe ʻo ke hanga koe ʻo feinga ke tohoakiʻi atu ʻa e kāingalotu ko ia mei he siasi ʻo e ʻOtua. ʻOku fai ia ʻe he tokolahi ʻi he ʻaho ni. Tokolahi kuo nau mavahe mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga naʻa nau mavahe ai. Pea ʻikai ke nau ʻalu pē nautolu ʻo ʻalu ai pē ʻo ʻai pē ʻenau meʻa nautolu ʻoku nau loto ki ai. Ka nau toe ʻalu nautolu pea nau toe laivi mai tokua ʻi he Facebook, pe fai mai ha tohi ʻi ha ngaahi mītia kehekehe, pe ko ha ngaahi platform kehekehe, ʻo nau hanga tokua ʻo lauʻi e siasi, ʻo tala mai tokua ʻoku hala e ngaahi tokāteline pea mo e ngaahi ouau ʻoku fakahoko ʻi he siasi ko eni. ʻUhinga pehē ki ai e talanoa ʻa e lea ʻa e ʻāngelo kia ʻAlamā. Kapau ʻoku ke ʻalu, pea ke ʻalu. ʻAlu koe ʻo fai ho loto. ʻOua te ke toe nofo koe ʻo toe lea mai kia mautolu. He ʻoku ʻikai ke mau lea atu mautolu kia koe. ʻAlu pē koe ʻo fai ho loto. Ka naʻe ʻikai pē ke pehē ʻa ʻAlamā ia mo e kau tama ko eni ngaahi foha Mōsaia. ʻIkai ke ngata heʻenau ʻalu, pe naʻa nau ʻalu ʻo inu hopi, pe naʻa nau ʻalu ʻo inu pia, pe ko e hā ʻenau meʻa naʻe fai ʻoku ʻasi he vahe Mōsaia vahe 27. Pea ʻikai ke nau fai pē ia kiate kinautolu. Ka nau toe holi nautolu ke tohoakiʻi atu ʻa e niʻihi kehe. Hoko atu e lau ko e veesi 60. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻa ku tō hifo ki he kelekele, pea naʻe feʻunga mo e ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu, ʻa e ʻikai te u lava ʻo fakaava hoku ngutu, pea ʻikai foki te u lava ʻo ngāueʻaki hoku ongo nima mo hoku ongo vaʻe. Tokoto ʻaupito pē mo e siʻi ko eni, ʻAlamā. ʻIkai ke ne toe lava ha meʻa. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene tokoto, ʻikai ke toe maʻu ha ivi ʻe he nima mo e vaʻe mo e konga e sino, kae toe maʻu mo e ngutu. Hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo sipaʻi e loungutu ko ia ʻo ʻAlamā. ʻIkai toe lava ia ʻo lea. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia ʻAlamā ʻi he ngaahi veesi ko eni. Hoko atu e veesi 11. Ko e ʻuhinga ki he toti ko ena kimuʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi konga ʻi he veesi kimuʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ia, ʻoku ou toʻo mai pē ʻa e konga fakaʻosi ko ē e veesi. Kapau ko hoʻo feinga ke ke fakaʻauha koe ʻiate koe pē, ʻoua te ke toe feinga ke fakaʻauha e siasi ʻo e ʻOtua. Toe fakamanatu ange ʻe he ʻāngelo e meʻa naʻa ne talaange ki ai ʻi he veesi ko ē naʻa tau lau kimuʻa. Pea hoko atu e lau ʻa e lea ʻa e ʻāngelo. ʻOua te ke toe feinga ke fakaʻauha e siasi, naʻe tō ai kiate au ha manavahē mo e ʻohovale lahi, telia naʻa fakaʻauha au. Ko e kamata leva ke talanoa e ngaahi veesi ko eni ki he meʻa naʻe hoko ki he sino mo e laumālie mo e loto mo e ʻatamai ko ia ʻo ʻAlamā. ʻUluaki, naʻa ne ʻikai toe lava ʻa e sino ngāue, noa mo e ngutu. Lolotonga ko ē ʻene tokoto ko ia, ko e meʻa naʻe haʻu ki ai naʻa ne manavahē ʻa ʻAlamā. Ko ʻene manavahē telia naʻa fakaʻauha ia ʻe he ʻOtua. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻa ku tō hifo ai ki he kelekele, ʻo ʻikai te u toe ongoʻi ha meʻa. Ka naʻa ku mamahi ia ʻi he fakamamahi taʻengata. He naʻe aʻusia ʻe hoku laumālie ʻa e mamahi taupotu taha, pea u mamahi ʻi heʻeku ngaahi angahala kotoa pē. Taimi ko ē naʻa ne fakakaukau ai ki heʻene ngaahi angahala, naʻe mamahi fakatuʻasino mo fakalaumālie ʻa ʻAlamā. ʻI he faʻahinga mamahi ia naʻe teʻeki ai ke ne aʻusia ʻe ia ʻi ha faʻahinga taimi kimuʻa ʻo ʻene moʻui. Hoko atu e lau ko e veesi. ʻIo, pea kuo u fakapoongi ʻa e tokolahi ʻo ʻene fānau. Pea ne toe hanga ʻo tala mai ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene ngāueʻaki e foʻi lea ko ē kuo u fakapoongi. Pea kuo u tataki atu ʻa kinautolu ki he fakaʻauha. Pehē ʻe ʻAlamā, ko e ʻuhinga ko ʻeku hanga ko ia ʻo ʻomai e kakai ko eni mei he siasi ʻo e ʻOtua, tataki mai nautolu ki he fakaʻauha. ʻIkai toe kehekehe ia, mo ʻeku hanga pē ʻe au ia ʻo tāmateʻi ʻa e kakai ko ia. Mahalo naʻe sai ange ia ke u hanga au ʻo tāmateʻi e kakai ko ia, ke nau mate ʻaupito ʻi he meʻa ko ia naʻa ku hanga fai ki honau sino mo honau laumālie. Hoko atu e lau ko e veesi. ʻIo, pea ko hono fakakātoa naʻe pehē fau hono lahi ʻo ʻeku ngaahi hia. Naʻe hanga ʻe heʻeku fakakaukau pē ki haʻaku hū atu ki he ʻao ʻo hoku ʻOtua, ʻo tautea hoku laumālie ʻi he fuʻu ilifia ʻoku ʻikai faʻa fakamatalaʻi. Ko e faʻahinga ilifia mo e manavahē mo e tetetete naʻe ʻi ai ʻa ʻAlamā, ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga lea lelei feʻunga ke ne hanga fakamatalaʻi ʻaki. Tautautefito ki he fakakaukau ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha ia. Veesi 15 ʻoku pehē ai, ʻOiauē, naʻa ku fakakaukau, pehē ange mai ke lava ʻo ʻave au ʻo fakahēʻi, pea ʻosiʻosingamālie ʻi hoku laumālie mo hoku sino fakatouʻosi. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻomi au ke u tuʻu ʻi he ʻao ʻo hoku ʻOtua, ke fakamāuʻi ai au ʻi heʻeku ngaahi ngāue. Pehē ʻe ʻAlamā, hanga ʻe ʻAlamā ʻo fakahoa e foʻi meʻa ʻe ua ko eni. Laka ange ia ki ai ke ʻave ia ʻo fakahēʻi. ʻAve ki ha motu, pe ko ha feituʻu. Fakahēʻi ai. Pea ʻauha ai pē ai ʻi haʻane tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ke taliui kiate ia, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ia kuo ne fai. Veesi 16 pehē, Pea ko eni naʻe ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu hoku fakamamahiʻi ʻi he ngaahi mamahi ʻo ha laumālie kuo fakamalaʻiaʻi. Hanga ʻe ʻAlamā ʻo fakamatalaʻi kiate kitautolu ʻa e ngāue kovi naʻa ne fai, ʻa e faiangahala naʻa ne fai. Pea ne fakamatalaʻi leva e faʻahinga mamahi naʻe aʻusia ko ia ʻe hono sino, ʻe hono ʻatamai, ʻe hono loto, mo hono laumālie. Pea ne toe tala mai leva e lōloa ʻo e foʻi taimi naʻe fekuki ai mo e ngaahi mamahi ko ia. ʻAho ʻe tolu, pea mo e pō ʻe tolu. Pea hoko leva ʻa e lau ko ia ʻa e folofola. Veesi 17 pehē ai, Pea naʻe hoko ʻo pehē lolotonga hoku fakamamahiʻi peheʻi ʻi he mamahi lahi, ʻi he tauteaʻi au ʻi he manatu ki heʻeku angahala lahi, ki heʻeku ngaahi angahala lahi, vakai, naʻa ku manatuʻi foki ʻeku fanongo. Foʻi pō ʻe tolu mo e ʻaho ʻe tolu ko eni naʻe fakamamahiʻi ai e tangata ko eni. Pehē he fakamatala e veesi ko eni 17, naʻa ne manatuʻi ʻene fanongo. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai kuo ʻosi. Ke tau sio, pea tau ako, pea tau fanongo. Naʻa ne manatuʻi, pea naʻa ne fanongo ki he meʻa ko eni. Ki ha kikite ʻa ʻeku tamai ki he kakai. Naʻa ne manatuʻi e ngaahi fakahinohino ʻa e taulaʻeiki lahi, ʻa e tamai ʻa ʻAlamā. ʻA ia ko e ʻAlamā ko ia, ko e ʻAlamā ia ko e lahi. He ko e ʻuluaki taulaʻeiki lahi ia. Naʻa ne manatuʻi ʻa e lea mo e fakahinohino, mo e lau folofola, mo e malanga, mo e talatalanoa ʻa e tamai ko eni, ʻo kau ki ha kikite. Naʻe talatukufakaholo mai ʻa e kikite ko ia mei muʻa ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. ʻO kau ki he hāʻele mai ha tokotaha ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, ko ha ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe haʻu ko ē ki heʻene manatu. Naʻa ne manatu, pea ne fanongo, naʻa ne fanongo ki he lea ʻene tamai. ʻE ʻi ai ʻa e tangata, ʻa ia ko hono hingoa ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Te ne hāʻele mai. Pea hoko atu e lau e veesi. Ke ne fai ha fakalelei ki he ngaahi angahala ʻa e māmani. Talanoa ko eni teʻeki hā Kalaisi. Ko e meʻa naʻe manatuʻi ko ē ʻe ʻAlamā e akonaki ʻa ʻene tamai ʻa ʻAlamā ko e Lahi. Ko e misiona ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene haʻu ke ne hanga ʻo huhuʻi ʻa e fai angahala. Neongo e toki haʻu ia ʻamui, ka naʻe fakataipe ia ʻe he kau ʻIsileli ʻaki ʻenau fakahoko ʻa e feilaulau tutu. Manatuʻi lelei ʻe ʻAlamā ko e Siʻi ia ʻa e meʻa ko eni. Ko e meʻa leva naʻe hoko ko ē ki ai ʻene manatuʻi. Ko eni ʻi he nofo ʻi hoku ʻatamai ʻa e fakakaukau ko eni. Fai holo ʻene feinga holo hono loto mo ʻene fakakaukau, ko e hā nai ha meʻa ke toʻo atu ai ʻa e mamahiʻia ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ne maʻu ha nonga mo e fiemālie, naʻa ne manatuʻi ʻa e akonaki ʻa e Tamai. ʻI he taimi lahi, ʻi heʻetau hoko ko e tamai, ʻoku tau faʻa akonaki ki he fānau. Pea taimi ʻe niʻihi pehē ʻe tautolu ia ʻoku ʻikai ke nau fanongo. Hangehangē ʻi heʻenau fōtunga pe ko ʻenau demeanor, ʻoku ʻikai ke nau fanongo nautolu ia. Ka mou ʻiloʻi ha meʻa, ʻi he taimi lahi ko e fānau ē ko eni, ʻi he ko e fānau eni naʻe fakatatali ʻe he ʻOtua ke ʻomai he ʻaho ni. Ko e māsila e ʻatamai. ʻOku nau fanongo pē nautolu. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni he uike ko eni, uike naʻe fiemaʻu ai ke ʻalu hoku hoa ki he falekoloa ko ia ʻi Sōleki ni, ʻoku ui ko Sam's Club. Pea ʻoku ʻi ai foki e membership ke te hū ʻaki ki he falekoloa ko eni. Pea naʻa ku hanga pē ʻo ʻai ʻeku membership ʻi he foʻi telefoni ʻaki ʻa e ʻuhinga ko ʻeku ʻalu ko ē mo e foʻi telefoni ki he Sam's Club, ʻoku ou lava pē ʻo ngāueʻaki ʻeku telefoni, toʻo mai e meʻa ʻoku ou fie fakatau, ʻoku ou hanga ʻo scan ʻaki ʻeku telefoni. Pea hanga leva ʻe he telefoni ia ʻo charge, ʻe he membership ia ʻaku ʻo charge, pea hanga nautolu ia ʻo charge ʻa e paʻanga ko ia ki heʻeku debit card ko ia ʻoku ʻi he Sam's Club. Pea ko e ʻosi pē ʻeku scan e ʻū meʻa kotoa ko ia, ʻikai ke u toe haʻu au ia ke fai fakatau ʻi muʻa. ʻOku ou hanga tonu mai pē ʻo hū mai ʻo toki show ki he fefine ʻoku ou tuʻu he matapā ʻa e konga heʻeku telefoni ke ne hanga ʻo scan pea ʻilo ʻe he fefine ʻa e lahi ko ia ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ʻi he saliote ko ia ʻoku ou ngāueʻaki ki heʻeku fakatau. Pea koeʻuhi naʻa ku kiʻi moʻua au he ʻaho ko ia, naʻe fiemaʻu leva he ʻikai ke lava ʻeku hoa ʻeku fai e foʻi ngāue ko eni, fakaʻilekitulōnika ko eni. Ko ia naʻa ku hanga leva ʻo ʻomai hoku kiʻi mokopuna ʻoku taʻu 7, kiʻi tamasiʻi ko eni ko Houston. Pea u hanga leva ʻo feinga ke fakahinohino ki ai ʻa hono ʻai ko ia e telefoni. Ko e fai ko ē ʻeku fakamatala ko ē ki he leka ko eni, hangē ko ē ʻoku siosionoa pē ia. Kamata ke hangē ke lele hake ke hai hoku suka. Ko ʻeku sio ko ē ʻoku hangē ʻoku fai atu fakamatala ke siosionoa ia. Ko ʻene ʻosi pē ka ʻoku ou pehē atu, hanga ange ʻo tala mai e meʻa ko ē naʻa ku tala atu. ʻE kaumeʻa, ʻoku lomiʻi pē tamasiʻi ia mei he meʻa ʻuluaki ki he meʻa fakaʻosi. Ka u pehē heʻeku fakakaukau, naʻe anga fēfē ʻene fanongo lelei ki he meʻa naʻa ku talaange kapau ʻoku ou fakamatala atu au kae siosio ia ki he holisi, siosio ia ki ʻolunga. Hanga atu ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e foʻi veesi ko eni. Neongo naʻe ʻalu ʻa ʻAlamā ʻo fai e ngaahi meʻa naʻa ne fakahoko, ka naʻe ʻi ai pē naʻa ne kei manatuʻi pē ʻe ia, pea ne ʻiloʻi lelei ʻa e fakahinohino ko ia ʻene tamai. Ko e guideline ʻa ʻAlamā. ʻAlofa mai kiate au, ʻa ia ʻoku ou ʻi he ʻahu ʻo e mamahi, pea kuo takatakai ʻiate au ʻa e ngaahi seini taʻengata ʻo e mate. ʻI he taimi naʻa ku ngāue fakafaifekau ai, naʻa ku hoko ai ko e taki fakasouni ʻi he vahe loto, ʻi he siteiki loto, ʻa ia naʻe lele mei Havelu ʻo aʻu ki Folaha. Pea u haʻu ki Matangiake he efiafi ʻe taha mo hoku hoa ke ma ʻaʻahi ki he ongo faifekau ko ia. Pea mau ō ʻo fai ʻemau ʻaʻahi pea mau ō mai ko ia ʻo mohe ʻi he ʻapi ongo faifekau. Ko e fale ongo faifekau naʻe langa ia ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ke u ʻilo lelei pe ko e hā e ʻuhinga naʻe langa ai ki ʻolunga. ʻA ia naʻe ʻalu e ngaahi fuʻu pou ia ki ʻolunga pea toki tuʻu e kiʻi fale ia ʻi ʻolunga. ʻI he lolotonga ko ia ʻemau mohe, ko e tama ko ē naʻa ku hoa mo ia, ko e tama ko ʻEletā Fā, kuo ne ʻosi mālōlō. Pea naʻe ʻalu ange mei ʻAmelika ni. ʻA ia naʻe ʻalu ange ko ē tama ko eni mei ʻAmelika ni, naʻe ʻosi hū ia ʻi he temipale, maʻu hono ʻenitaumeni, pea ʻoange ki ai ʻa e teunga tapu ke fakamanatuʻi kiate ia ʻa e ngaahi fuakava ko ia naʻa ne fakahoko ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Pea mau tākoto ko ia ʻi he kiʻi loto fale ko ia ʻi ʻolunga. ʻOku taupotu hoku hoa ki he matapā. Hū ko ē ki tuʻa. Hoko atu ai au, pea hoko mai ange faifekau Makeke. Lolotonga ko ē ʻemau mohe mahalo ko e 2 hengihengi ʻaho. ʻOku ou sio atu, ʻoku hū mai e fuʻu tama ʻi he matapā. ʻOku ou talanoa ko eni ko e ngaahi ʻoku kiʻi tūtūkina pē. Hū mai pē fuʻu siana, ne hanga ia ʻo fakasisina au. Ko ʻene ʻita, ko ʻemau ō ange ko ia ʻo mohe ʻi Makeke. Pea hanga ko ē siana ʻo fakasisina ko ē au. ʻOku ʻosi ʻā, ʻoku ongoʻi ʻoku mahiki hoku sino ʻoku ki ʻolunga mei he faliki. Ko ʻene ke tolongi au mei ʻolunga ki lalo. ʻI heʻeku ʻā ko ia, ʻoku ʻikai ke u ʻilo, ʻikai ke u toe lava au ia ʻo lea. Ko e meʻa pē naʻe haʻu ki heʻeku manatu, ʻa hoku pule tapu faka-Melekisēteki. Naʻa ku pehē pē ʻo kaila pē ʻi hoku loto, ʻo hangē ko ʻAlamā, he naʻe ʻikai ke u lava au ʻo lea. Naʻa ku kaila ʻi hoku loto, ʻi he mafai mo e mālohi ʻo e pule tapu faka-Melekisēteki ʻoku ou maʻu, ʻoku ou kapusi koe mei heni. Naʻa ku ongoʻi e tō hifo hoku sino ki he faliki ʻo e kiʻi fale. Kuo lea mai hoku hoa kiate au, Sinaua, naʻe ala atu e siana kia koe. Naʻa mau ʻā kotoa e kiʻi foʻi toko fā ko eni, ʻo mau pōpōhiva pē mei he pongipongi ko ia kae lele ʻaho fakalelei. Pea ma toki foki pea mei Makeke. ʻOku lava ke relate au, pea u ongoʻi au ʻa e meʻa kaila ko ē naʻe fai ʻe ʻAlamā ko eni ʻi he veesi ko eni hono 18. ʻE Sīsū, ʻa koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻaloʻofa mai kiate au. ʻOsi ko ē ʻene kaila mo ʻene manatu ki he ʻOtua, tau sio leva ki he meʻa ko ia naʻe hoko, ʻa ia ko e fakakaukau ia hono ua ʻoku pehē ai, ʻoku fetongi ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e mamahi ʻaki ʻa e fiefia. Tau talanoa foki eni ʻi heʻenau meʻa naʻe fai, hā mai ʻāngelo, pea maʻu ʻe ʻAlamā ʻa e faʻahinga mamahi ko ē naʻa tau talanoa ki ai, mo hono lōloa ko ia ʻo e mamahi. Pehē ʻe he tokolahi tokua ia ko e liliu ʻa ʻAlamā koeʻuhi tokua ko e ʻasi atu ʻa e ʻāngelo. ʻIkai, ʻoku ʻikai fakatohitapu e fakamatala ia ko ia. Ko e liliu ʻa ʻAlamā ia, naʻe makatuʻunga ia ʻi he foʻi veesi ko ia hono 17 pea mo hono 18. Naʻe makatuʻunga ʻa hono fanauʻi foʻou ʻo ʻAlamā ia koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene manatuʻi e fakahinohino ʻene tamai, mo ʻene kalanga kole ha ʻaloʻofa mo ha meesi meia Kalaisi, ke toʻo atu ʻa e ngaahi seini ko ia ʻo e mamahi naʻa ne ʻi ai. Naʻe toki lava ai ʻe ʻAlamā ke ne maʻu ko ia ʻa e fiemālie naʻa ne holi mo feinga ki ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ki ai e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ʻuluaki. ʻE lava ke fanauʻi foʻou kitautolu, ka ʻe lava pē ia ʻe he ʻOtua ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e founga pē ia ʻe taha. Ko e hā e faʻahinga angahala ʻoku tau fai, hangē ko e lau ko ia ʻa ʻĪsaia. Neongo ʻe kula ʻahoʻaho ʻa ʻetau ngaahi fai angahala, ka kapau ʻe fō hotau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami ʻa e ʻOtua, ʻe hinehina ange ia ʻi he sinō. ʻA ia naʻe sio mai ʻa ʻAlamā he fakahinohino naʻa ne fai kia Hilamani, kia koe pea mo au ʻe hono. He ʻoku ta moʻui taua ʻi he ʻaho pe ko e kuonga fakaʻosi. ʻOku lahi pea fele mo fafo ʻa e ngaahi meʻa te ne hanga fakaʻefihiaʻi pe fakatūkiaʻi ʻa hota hala. Kae tala mai ʻe ʻAlamā ʻo hangē ne fakahinohino kia Hilamani. Neongo pe ko e hā e meʻa te ke fai ʻo makatuʻunga ai ha ngaahi mamahi te ke fepaki mo ia, manatuʻi ke toe fanauʻi foʻou koe ʻaki haʻo ui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko ia naʻa ne hāʻele mai ke fai ha feilaulau ki heʻetau ngaahi fai angahala. Ko ia ʻe fanauʻi foʻou ai ko ia kitautolu ʻaki ʻetau tui, fakatomala, papitaiso, pea tau ʻalu hifo ki he vai, pea tanu ai ʻa e ngaahi ʻuli mo e kinohaʻa mo e angahala ʻo e kuohili. Pea tau toe tuʻu hake ʻo hangē ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki mei he mate, ʻo maʻu ko ia ʻa e sino haohaoa ʻoku maʻa hotau sino. Pea toki tala mai leva, ka ʻi he fononga ko eni te ke fepaki ai mo e ngaahi mamahi mo e ngaahi ʻahiʻahi, ka ʻi ai ha fehālaaki, toe ala mai ki he huhuʻi ko ia naʻa ku fai, ʻo ke hanga ʻo kiʻi ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ʻaloʻofa mo e meesi ko ia, ʻaki ʻa e kī ʻo e fakatomala, ke lava ke toe fanauʻi foʻou ai koe. ʻO hangē ko e ʻeke naʻe fai ʻe Nikotīmasi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe lava fēfē ke toe fanauʻi foʻou ha taha kuo matuʻotuʻa? Naʻe ʻikai ke mahino ki he loea ia ko eni mo e poto ko eni ʻa e ʻuhinga e fakamatala ʻa e ʻEiki. ʻE taha ko e founga, ko e fanauʻi ʻi he vai. ʻI he vai ʻo e papitaiso. Hangē ia haʻo toe foki ki he manava ho faʻē, tapu ange mo e ngaahi faʻē, ke lava ke fanauʻi foʻou ai koe pea mo au. Pea ʻomai ai tautolu ki he tefitoʻi fakakaukau ko e hono ua ʻoku pehē, ʻoku fetongi ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e mamahi ʻaki ʻa e fiefia. Ko e ngaahi veesi ko eni ke te u lau atu, ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia ʻAlamā ʻi he taimi ko ia naʻa ne ui ai ko ia ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi kiate ia, te tau hoko atu ko ē ki he ngaahi veesi ko eni. Veesi hono 18 ʻoku pehē, pea ko eni vakai ʻi heʻeku fakakaukau ki ai, naʻe ʻikai te u toe manatuʻi ʻa hoku ngaahi mamahi. ʻIo, naʻe ʻikai ke toe tauteaʻi hoku loto ʻi heʻeku manatu ki heʻeku ngaahi angahala. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia ʻAlamā ko e siʻi, ʻikai ke ne toe hanga ia ʻo manatuʻi ʻa hono ngaahi mamahi mo e ngaahi tautea ko ia naʻa ne hanga ʻo ongoʻi. Ē? Hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo toʻo atu e ngaahi meʻa ko ē. Hoko atu e lau ko ia veesi hono 20. Pea ʻoiauē, ko e fiefia mo e maama fakaofo kuo u vakai ki ai. ʻIo, naʻe fonu hoku laumālie ʻi he fuʻu fiefia, naʻe tatau hono lahi mo hoku mamahi. Ko e fiefia, ko e meʻa fakatuʻasino ia e fiefia. Neongo e fiefia ʻa hono sino, fiefia mo e ʻatamai. Toe tala mai leva ʻa Maʻake, tānaki e fiefia ko ia, hono ʻatamai ia, naʻe fakamaama. ʻIkai ke ngata he fiefia ʻa e sino mo ʻene nonga mo ʻene fiemālie, kae toe fakamaamangiaʻi ʻa e ʻatamai ko ia ʻo ʻAlamā. Hoko atu ko e lau ʻa e veesi hono 21. ʻIo, ʻoku ou pehē kiate koe ʻe hoku foha, ʻikai lava ke hulu mo fakamamahi pehē fau ha meʻa ʻo tatau mo hoku ngaahi mamahi. Ko ʻene lea eni ko ē kia Hilamani. ʻIo, pea ʻoku ou pehē, toe pehē foki kiate koe ʻe hoku foha, kae kehe ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe fakaʻofoʻofa mo lelei pehē ʻo tatau mo ʻeku fiefia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Kalaisi kia koe pea mo ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku ta ʻunuʻunu ai ko ē kiate ia, pea fakatupulaki ha vā feohi fakafoʻituitui pea mo ia, ʻoku ne hanga ia ʻo tokoniʻi koe pea mo au ke lava ke toʻo atu ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻa e mamahi, ʻa e loto tautea meia koe pea mo au. Toʻo mo e fakapoʻuli ʻi he ʻatamai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Te u toʻo mai mei he ʻAlamā vahe 38 veesi 8 mo hono 9 pē. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu, naʻa tau ʻosi talanoa ki ai. Kae ʻoua, te u ʻalu ki he meʻa ko ē naʻa ku highlight engeenga atu. Kae ʻoua kuo u tangi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne ʻaloʻofa mai. Kae vakai, naʻa ku tangi kiate ia, pea naʻa ku maʻu ha fiemālie ki hoku laumālie. Pea ko eni ʻe hoku foha, kuo u fakahā kiate koe ke ke ako ʻa e poto, ke ke ako meiate au, ʻoku ʻikai mo ha toe hala kehe, pe ha toe founga ʻe lava ai ʻo fakamoʻui ʻa e tangata, kae ngata pea founga pē ʻia Kalaisi. Vakai, ko ia ia ʻa e moʻui mo e maama ʻo e māmani, vakai, ko e folofola ia ʻo e moʻoni mo e māʻoniʻoni. Ko e vahe 38 foki ko ʻene lea eni naʻa ne fai ko ē kia Sipiloni. ʻI he vahe 38. Ka ʻoku kāinga e fakamatala naʻa ne fai kia Sipiloni mo e fakamatala ko ē naʻa ne fai kia Hilamani. Ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e founga. Ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e hala. Pea ko e founga ke tau ʻalu atu ʻaki, pea ʻave kitautolu, pea tau ʻunuʻunu atu ko ē kia Sīsū Kalaisi, ko ʻetau lau mo ako ʻa e folofola. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku akoʻi mai ko ē ʻe ʻAlamā kia koe pea mo au. Neongo naʻa ne fakafou ʻa e fakamatala mo e fakahinohino ko ia ʻi hono ongo foha ko eni ko Hilamani pea mo Sipiloni. Ka ʻoku ʻaulolongo mai ʻa e fakahinohino ia ko ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ngaahi veesi ko ē naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻo fakapapauʻi pea fakamaʻalalaʻi kia koe pea mo au, ko Sīsū Kalaisi pē taha te ne lava ʻo fetongi ʻa hota mamahi mo hota faingataʻaʻia ʻaki ʻa e fiefia. Ko e meʻa ē naʻe hanga ʻe ʻAlamā ʻo feinga ke mahino kia Hilamani. Ko e ʻuhinga ke lava ke muimui pau ʻa Hilamani ki he ngaahi fakamatala naʻe fai ʻe ʻAlamā, he ko e meʻa ia naʻa ne aʻusia ʻe he tamai ko eni. Lau atu e vahe 36 veesi 23 ki he 24 ʻoku pehē ai: Kae vakai, naʻe toe maʻu ʻe hoku nima mo hoku vaʻe ʻa hono ivi, pea tuʻu hake ʻi hoku vaʻe, pea naʻa ku fakahā ki he kakai kuo u fanauʻi ʻi he ʻOtua. Hā e ʻuhinga naʻa ne toe maʻu ai ʻa e ivi mo e mālohi ko ia ki hono vaʻe mo hono ongo nima mo hono sino? Ko hono ʻuhinga naʻe maʻu koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Toʻo atu, toe lava ʻene ngāue, toe lava fakaava hono ngutu ke ne fakamoʻoni pea lea ki he kakai, kuo u fanauʻi foʻou ʻi he ʻOtua. Hoko atu leva e veesi 24. ʻIo, pea talu mei he taimi ko ia ʻo aʻu mai ki he taimi ni, mo ʻeku ngāue taʻetuku ke u lava ʻo fakafoki mai ha kakai ki he fakatomala. Ke u ʻomi ʻaki kinautolu ke nau ʻahiʻahiʻi ʻa e fuʻu fiefia lahi, ʻa ia naʻa ku ʻahiʻahiʻi ʻe au, koeʻuhi ke nau fanauʻi ʻi he ʻOtua foki, pea fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa leva naʻe fai ʻe ʻAlamā, ko e ngāue fakafaifekau. Ko e lea taʻetuku. Ke toe fakaului ha tokolahi ange ʻi he niʻihi naʻa ne hanga ʻo tohoakiʻi mei he siasi ʻo e ʻOtua. Ke fanauʻi foʻou ʻa e kakai ko ia ʻi he ʻOtua ʻo hangē ko ʻAlamā, pea lava ke nau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko honau takaua. Ko e fakahinohino ē naʻe fai ʻe ʻAlamā kia Hilamani ʻo fekauʻaki mo e fatongia ʻo Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fetongi ʻa e mamahi ʻaki ʻa e fiefia, ʻo kapau te tau ako fakaʻaho ʻene folofola, tauhi ʻene ngaahi fekau. Tefitoʻi fakakaukau hono tolu pehē ai. Naʻe tauhi mai ʻa e folofola ko ha ʻuhinga fakapotopoto. Talanoa eni ki he folofola. ʻUhinga ko ē naʻe fakatolonga ai, ʻuhinga ē naʻe ʻave ai ko e tanu he moʻunga ko Komola. ʻA e ʻuhinga ko ia naʻe ʻi ai e kau tangata ke nau hanga ʻo tokangaʻi mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Te tau lau ha ngaahi veesi mei he vahe 37. ʻOku pehē he veesi ʻuluaki: Pea ko eni, ʻe hoku foha ko Hilamani, ʻoku ou fekau kiate koe ke ke ʻave ʻa e ngaahi lēkooti ʻa ia kuo tuku atu, tuku kiate au ke u tauhi. Manatuʻi ko e ʻosi ko eni e fai lea ʻa ʻAlamā naʻe fai ki hono ngaahi foha ko eni, pea pulia leva ʻa ʻAlamā ia mei he lēkooti. Hangē ko Mōsese, ʻikai ke ʻiloʻi pe naʻe mate, pe naʻe liliu hono sino, ʻikai ke tala mai e folofola. Ko e lea tuku eni naʻe fai ʻe ʻAlamā ki hono ngaahi foha mo hono fāmili. Hoko atu e veesi hono ua: Pea ʻoku ou fekau foki kiate koe ke ke tauhi ha lēkooti ʻo e kakai ni ʻi he ngaahi peleti ʻa Nīfai. ʻUhinga eni ki he lauʻi peleti lalahi. Manatuʻi ko e lēkooti ʻa Nīfai naʻe lēkooti kehekehe ʻe ua. Lauʻi peleti lalahi mo e lauʻi peleti iiki. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻO hangē ko ia kuo u fai. Pea ke ke tauhi ke toputapu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻa ia kuo u tauhi. ʻO hangē pē ko ʻeku tauhi ia. He ʻoku tauhi ia koeʻuhi ko ha taumuʻa fakapotopoto. Talaange ʻe ʻAlamā kia Hilamani, ko koe eni te ke hoko atu ʻa e ngāue ʻo e tauhi lēkooti. ʻA e ngāue ko ia ko e taulaʻeiki lahi. Fakapapauʻi ʻoku totonu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hiki ai mo moʻoni. Pea tauhi ia ke malu. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga fakapotopoto ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ke tau tauhi ʻa e meʻa, ʻa e ngaahi lēkooti ko eni. Hoko atu e lau ʻa e veesi ko ia hono tolu. Pea ko e ngaahi peleti ʻo e palasi ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tongitongi ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi lēkooti ʻo e ngaahi folofola toputapu, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tohi hohoko ʻo e tau ngaahi tamai, ʻio talu mei he kamataʻanga. Toe ʻoange kia Hilamani ʻa e lauʻi peleti palasa. ʻA ia ko e ngaahi tohi ʻa Mōsese, ngaahi kikite ʻa ʻĪsaia, ngaahi fakamatala ʻa Selemaia, ʻoange kātoa ia ki ai. ʻOange ki ai peleti lalahi ʻa Nīfai, ʻoange ki ai pea mo e ʻū lauʻi peleti palasa ko ia naʻa nau ʻomai meia Lēpani. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Vakai, kuo kikiteʻi ia ʻe heʻeta ngaahi tamai, ʻe tauhi ia mo tukufakaholo mai mei he toʻutangata ʻe taha ki he toʻutangata ʻe taha. Pea ʻe tauhi mo maluʻi ia ʻe he toʻukupu ʻo e ʻEiki, kae ʻoua ke mafola atu ia ki he puleʻanga, faʻahinga, lea mo e kakai fulipē, koeʻuhi ke nau ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa lilo ʻoku ʻi ai. Taha eni e taumuʻa fakapotopoto ko ia naʻe lea ko ē ki ai, pea ʻuhinga ki ai ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻa hono tolu. Ke hoko e lēkooti ko eni ke ʻoatu ia ki he puleʻanga kotoa pē, ki he faʻahinga kakai kotoa pē. Ke nau ako ki he ngaahi meʻa lilo ko ia ʻoku ʻi he tohi ko eni ʻa Molomona. ʻIkai ke ngata he ngaahi meʻa fakahisitōlia, meʻa fakapolitikale, nofo fakasōsiale, fengāueʻaki ʻa e ngaahi sōsaieti, mo e ngaahi meʻa fakaʻatamai, ngaahi meʻa fakaeloto, kae mahulu hake ʻa e ngaahi meʻa lilo mo e fakalaumālie ko ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau veesi 7. Pea ʻoku ngāue ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua ʻi he ngaahi founga ke fakahoko ai ʻa ʻene ngaahi taumuʻa maʻongoʻonga mo taʻengata. ʻOsi hanga he ʻEiki ia ʻo teuteuʻi e ngaahi founga ke fakahoko ʻaki e ngaahi taumuʻa ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Hoko atu e lau veesi. Pea ʻoku fakafou ʻi he ngaahi meʻa iiki hono veuveuki ʻe he ʻEiki ʻa e kau poto, ʻo ne fakahoko ai ʻa e fakamoʻui ʻo e kakai tokolahi. ʻOku fakamisiteli he taimi lahi ʻa e founga ʻa e ʻEiki. Hangē ko eni. Naʻa ne ui mai ʻe ia ʻa e kiʻi talavou ko Siosefa Sāmita. Naʻe ʻikai ke ne poto fakaʻatamai ia. Ke ne hanga ʻo toe fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia e ngāue ko ia ʻi ha taha poto. Naʻa ne ʻomai ʻe ia e meʻavale ke ne hanga ʻo veuveuki ʻa e kau poto. He ko e founga ʻa e ʻEiki ia ʻoku māʻolunga maʻu pē ia ʻi he founga ko ia ʻa koe pea mo au. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau lau ai e folofola. Ke tau ngāueʻaki e founga ʻa e ʻEiki kae tuku ʻetau ngaahi founga ia ko ia ʻa kitautolu. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ko eni koeʻuhi ko e finangalo poto ʻo e ʻOtua, naʻe totonu ke fakatolonga mai ai ʻa e ngaahi meʻa ni. He vakai, kuo nau tokoni lahi ki he manatu ʻa e kakai ni. ʻIo. Taha e ngaahi meʻa folofola ʻoku ne ʻomai kia koe mo au, ke ne hanga fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e ngaahi lelei mo e ʻaloʻofa, mo e angalelei, mo e fie tokoni, mo e ʻofa fakaʻotua ko ia ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua. ʻOmai e ngaahi talanoa naʻe hoko he ko ē ke tau sio ai, pea tau manatuʻi. Ko e meʻa mahuʻinga, pea ko e meʻa fakaʻotua, ʻa e meʻa ko e manatu. Mahuʻinga pē ke tau manatuʻi maʻu pē ʻOtua. Manatuʻi, hangē ko e fakaʻilonga naʻe fai ʻe Mōsaia. Ko e meʻa noa kotoa kitautolu taʻe kau ai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ha tau totonu ke tau pōlepole ʻi ha taimi. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻIo, ʻo fakamahino ki he tokolahi hono taʻetotonu ʻo ʻenau ngaahi angafai, ʻo fakahā kiate kinautolu ʻa e ʻilo ki honau ʻOtua, ki hono fakamoʻui ʻo honau ngaahi laumālie. Hanga ʻe he folofola mai e ngaahi talanoa mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ki ha niʻihi he kuohili. Ngaahi fehālaaki mo e faiangahala naʻa nau fai. Ka toe hanga ʻe he folofola ʻo ʻomai ʻa e founga ko ia ʻe fakamoʻui ai kinautolu. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha hala pe ha founga, ka ko Sīsū Kalaisi pē. Hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻIo, ʻoku ou pehē kiate koe, kapau naʻe ʻikai ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi he ngaahi lēkooti ni, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi he ngaahi peleti ko eni, pehē naʻe ʻikai ke lava ʻe ʻĀmoni mo hono kāinga ʻo fakamahino ki he fuʻu toko lau afe pehē ʻo e kau Leimana ki hono taʻetotonu ʻo e ngaahi talatukufakaholo ʻa ʻenau ngaahi tamai. ʻOmai leva ʻe ʻAlamā e fakatātā ko ē ki heʻenau ngaahi fekau ko ē naʻa nau fai mei he ngaahi foha ʻo Mōsaia ki he kau Leimana. ʻO ne ʻomai ʻa ʻĀmoni, ʻene ngaahi fekau ki he tuʻi ko ia ko Lamonai. Pea ne fakatafongi ai e kakai ko ē naʻe ʻiloa ko e kau ʻAnitai-Nīfai-Līhai, ʻo nau haʻu ai ko ia ʻo nofo ʻi he vahefonua ʻo e kau Nīfai ko Selesomi, naʻe ʻoange ke nau nofo ai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻIo, naʻe hanga ʻe he ngaahi lēkooti ni mo ʻenau ngaahi lea ʻo fakalotoʻi ʻa kinautolu ke fakatomala mei he ʻuluaki naʻe fai ia. ʻA ia ko e pehē naʻa nau ʻomi ʻa kinautolu ki he ʻiloʻi ʻo e ʻEiki ko honau ʻOtua pea fiefia ʻia Sīsū Kalaisi ko honau Huhuʻi. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he kaungā fekau ko eni, ngāueʻaki e folofola ke nau ʻilo ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, pea fakalotoʻi ai kinautolu ke nau fakatomala ʻi heʻenau tui ko ia ki he ngaahi fakamoʻoni naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 10. Pea ko hai ʻoku ne ʻiloʻi naʻe faifai pea nau hoko ko ha founga ke ʻomi ai ha lauiafe lahi kehe, ʻio mo ha lauiafe tokolahi foki ʻo hotau kāinga kia kekeva ko e kau Nīfai, ʻa ia ʻoku nau lolotonga fakafefekani honau loto ʻi he angahala mo e ngaahi faihia ki ha ʻilo ki honau Huhuʻi. Ko eni ʻoku teʻeki ai ke fakahā kakato mai ia. ʻAi ke u kiʻi fakamatalaʻi e veesi 10. ʻA ia ko e taumuʻa fakapotopoto ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ai ko ē naʻa ne fakatolonga mai e folofola. Ke hoko e folofola ko ha meʻa ke ne hanga ko ha vaka ke tau heka ai, ke ne ʻave kitautolu kia Kalaisi. ʻOku hoko ʻa e folofola ke ne hanga fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. ʻOku hoko ʻa e folofola ke ne hanga tala mai kiate kitautolu, ka ʻi ai leva haʻatau ngaahi fehālaaki, ʻoku hanga e folofola tala mai ʻoku ʻi ai e hala mo e founga ke tau ngāueʻaki ke fakamaʻa atu ʻa e ngaahi fehālaaki ko ia pea meiate kitautolu. Pea veesi 11, 11 ʻoku pehē ai, ko eni ʻoku teʻeki ai ke fakahā kakato mai kiate au hono kotoa ʻo e ngaahi meʻa lilo ni, ko ia ʻe ngata ai ʻeku fakamatala. Hanga ʻe ʻAlamā mai e fakatokanga ko eni, tau ʻaonga ai kia tautolu he ʻaho ni. Taimi lahi ʻetau ʻalu ki he ngaahi kalasi, tau talanoa he ngaahi meʻa, ko e ngaahi fanongo talanoa pē, ko e ngaahi fakakaukau fakaʻatamai fakapoto pē. ʻIkai ko ha meʻa ia naʻe fakahā fakafolofola mai pe fakavaʻe ʻi he folofola ka tau lele ai tautolu. Tala mai ʻe ʻAlamā ʻikai. Kapau teʻeki ai ke tala mai ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ia, tuku noa ia. Tau talanoaʻi pea tau fealeaʻaki ʻo ngāueʻaki ʻa e folofola, ʻa ia ko e ngaahi fakahā ia mei he ʻOtua ʻi he ngaahi kalasi mo e faiako ko ia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho Sāpate. Hoko atu e veesi 17 pehē, he te ne fakahoko ʻa e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa ia te ne fai kiate koe. He kuo ke fakahoko ʻa ʻene ngaahi talaʻofa kuo ne fai ki heʻetau ngaahi tamai. He naʻa ne talaʻofa kiate kinautolu te ne fakatolonga ʻa e ngaahi meʻa ni, koeʻuhi ko ha taumuʻa fakapotopoto kiate ia, ki he ʻOtua, koeʻuhi ke ne fakahā ai ʻa hono māfimafi ki he ngaahi toʻu tangata ʻamui. Naʻe sio mai ʻa ʻAlamā ia mo Molomona ki he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ia naʻe toe ʻomai ai ʻa e faingamālie ke liliu ʻe Siosefa Sāmita ʻa e lēkooti ko eni. He ko e Tohi ʻa Molomona, ko e tohi ia pē ia ʻe taha te ne hanga ʻo ngaohi koe ke ke toe ofi ange ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni vakai, ko e finangalo ʻe taha kuo ne fakahoko, ʻa ia ko e fakatafoki ʻo e kau Leimana ʻe lauafe tokolahi ki he ʻiloʻi ʻo e moʻoni, pea kuo ne fakahā atu ʻa hono māfimafi ʻi he ngaahi meʻa ni, pea te ne kei fakahā atu ʻa hono māfimafi ki he ngaahi toʻu tangata ʻamui, ko ia kuo pau ke maluʻi ia. Taumuʻa e folofola ke ne ʻave kitautolu ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua mo hono langilangi, hono nāunau, mo hono māfimafi. Ko e taumuʻa ia e folofola. Ke ne hanga ʻe he folofola ʻo hoko ia ko e tūhulu ke ne tataki hotau hala ʻi he hala fononga ko ia ʻo e fuakava, ke tau aʻu ai ki he ʻOtua. Veesi 38 ki he 40 ʻoku pehē, pea ko eni ʻe hoku foha, ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe niʻihi ke u lea ʻo kau ki he meʻa ʻoku ui ʻe heʻetau ngaahi tamai ko ha meʻa fuopotopoto, pe ko ha meʻa fakahinohino. Pea naʻe ui ia ʻe heʻetau ngaahi tamai ko e Liahona. Kātoa ʻi he Tohi ʻa Molomona, ko e foʻi veesi pē eni ʻe taha ʻoku tau hanga ʻe ʻAlamā ʻo ʻomai ʻa e hingoa ʻo e meʻa fuopotopoto ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Līhai mo hono fāmili. ʻIkai toe ʻasi ha feituʻu ʻi he Tohi ʻa Molomona. Foʻi veesi pē ko eni. Talamai ʻe ʻAlamā, naʻe ui tokua e meʻa fuopotopoto ko ia ko e Liahona. Pea hoko atu ʻene lau. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko ha kāpasa, pea ko e ʻEiki naʻe teuteuʻi ia. Pea vakai kuo ʻikai lava ʻe ha tangata ʻo fai ha ngāue fakatufunga tatau mo faikehe pehē. Pea vakai naʻe ngaohi ia ke fakahā ki heʻetau ngaahi tamai ʻa e hala ke nau fononga ai ʻi he feituʻu maomaonganoa. ʻUhinga ʻene ʻange ko ē kia Līhai mo hono fāmili ʻa e Liahona. Hoko atu e lau e veesi 40. Pea naʻe ngāue ia maʻanautolu ʻo fakatatau ki heʻenau tui ki he ʻOtua. Ko ia kapau naʻe feʻunga ʻenau tui ke tui ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ke tuhu ʻa e ongo hui ko ia ki he feituʻu ke nau fou ai, vakai, naʻe fai ia. Ko ia naʻe fai ʻa e meʻa manani, pea mo e ngaahi meʻa lahi kehe foki maʻanautolu ʻi he māfimafi ʻo e ʻOtua mei he ʻaho ki he ʻaho. Talamai ʻe ʻAlamā ʻa e founga naʻe toki ngāue ai ʻa e Liahona pe ko e kāpasa ko eni. Naʻe fakatatau ki heʻenau tui, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai he lēsoni he uike kuo ʻosi. Pea toki lave leva ki he tuhu ʻa e kāpasa ko eni ki he hala ko ē ke nau fou ai. Veesi 41 ki he 43 pehē ai. Ka neongo ia ko e meʻa ʻi hono fai ʻo e ngaahi mana ko ia ʻi he ngaahi founga iiki. Ko ia naʻe fakahā ai kiate kinautolu ha ngaahi ngāue fakaofo. Naʻa nau fakapikopiko ʻo ngalo ʻiate kinautolu ke ngāueʻaki ʻenau tui mo e ngāue faivelenga. Hanga ʻe ʻAlamā ʻo talamai, ko e meʻa pē ke nau fai ko ʻenau ngāueʻaki ʻenau tui. Kae ngāue kāpasa ia ko eni. Pea nau mamata ki he hala totonu ke nau fou ai mo e ngaahi mana kehekehe. Kamata leva ke nau fakapikopiko. Naʻa tau talanoa foki ki he tengaʻi ʻakau naʻe tō, ʻi hono ngaahi ngāue ʻana ke fai. Heʻikai ke lava he tangata fakapikopiko ke ne kai e ngaahi lelei mo e ngaahi melie ʻoku kai ʻe he tangata faʻa ngāue. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻe taʻofi leva ʻa e ngaahi ngāue fakaofo ko ia, pea naʻe ʻikai te nau lava ʻo laka atu ki muʻa ʻi heʻenau fononga. Ko ia naʻa nau tatali ʻi he feituʻu maomaonganoa, pea naʻe ʻikai te nau fononga ʻi ha hala hangatonu. He naʻe fakamamahiʻi ʻa kinautolu ʻaki ʻa e fiekaia mo e fieinua koeʻuhi ko ʻenau ngaahi maumau fono. Ko e meʻa naʻe hoko ai kia Līhai mo hono kāinga, ko e taimi pē ʻoku nau maumauʻi e fono, ʻikai ke toe ngāue kāpasa ai, tuʻu maʻu. Nau nofo maʻu ʻikai te lava nautolu ʻo ʻalu pe nau ʻalu ki fē ia. Fiekaia, ʻikai ke toe lava he kāpasa ʻo talaange feituʻu ʻoku ʻi ai e fanga monumanu ke ō ʻa Nīfai ʻo fai mai e tuli manu ʻo ʻomai ke nau maʻu. ʻIkai toe ngāue kāpasa ai. Fetaulaki leva e fāmili ko eni mo e ngaahi mamahi fakatuʻasino, mo e mamahi fakalaumālie. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ko eni ʻe hoku foha, ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kiate koe, ko e ngaahi meʻa ni ʻoku ʻikai ke taʻe ai hano ʻata. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e ʻata, ko e fakataipe. Pehē ʻe ʻAlamā ʻi heʻene akonaki ko eni fai ko eni, ʻoku fakataipe ʻa e Liahona pe ko e kāpasa ko eni ki he meʻa ko eni te tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ou toe lau ʻene fakamatala. He ʻoku hangē naʻe fakapikopiko ʻa ʻetau ngaahi tamai ke tokanga ki he kāpasani, ʻoku fakatuʻasino foki ʻa e ngaahi meʻa ni. Ko ia naʻe ʻikai ai te nau monūʻia, ʻoku pehē pē foki ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fakalaumālie. Hanga ʻe ʻAlamā ʻo fakataipe ʻa e kāpasa ko eni, pe ko e Liahona ko eni, ki ha meʻa ia ʻoku fakalaumālie. Pea te tau lau ʻi he ngaahi veesi ko eni ʻoku hoko mai. He vakai ʻoku faingofua tatau pē ʻa e tokanga ki he folofola ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻe fakahinohinoʻi koe ki he hala hangatonu ki he fiefia taʻengata. Ko e hā e meʻa ʻoku fakatatauʻi ki ai ʻe ʻAlamā ʻa e Liahona ko eni? Ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko e hanga ʻe he Liahona pe ko e kāpasa ʻo tataki ko ia e fānau ʻIsileli ki he hala ke nau aʻusia e fonua ʻo e talaʻofa. ʻOku pehē tofu pē ʻa e ngāue ʻa e folofola. ʻOku ne hanga ʻo tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Pea mo e tokanga ʻa ʻetau ngaahi tamai ki he kāpasa ni, ʻa ia naʻe tuhuʻi kiate kinautolu ha hala hangatonu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko eni ʻoku ou pehē, ʻikai ʻoku ʻi ai hano ʻata ʻo e meʻa ni? Ko e tatau ia naʻa tau talanoa ki ai, ko e fakataipe ia. He ʻoku hangē pē ko e moʻoni hono ʻomi ʻe he meʻa fakahinohino ni ʻa ʻetau ngaahi tamai ʻi heʻenau muimui ki heʻene ngaahi fakahinohino ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻoku pehē ʻa e hanga ʻe he ngaahi folofola ʻa Kalaisi, kapau te tau muimui ki heʻene fakahinohino, ʻo ʻave kitautolu mei he teleʻa ni ʻo e mamahi ki ha fonua ʻo e talaʻofa ʻoku fuʻu lelei ange ʻaupito. Ko e fakataipe ia ko ē ʻo e Liahona, mo e ngāue naʻe fai ʻe he Liahona, ʻoku pehē tofu pē ʻa e ngāue ko ia ʻoku fai ʻe he ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Te u kole ke u toʻo e kiʻi miniti siʻi ko eni ʻoku toe, ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ai ʻa e fetalanoaʻaki ko ia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa kia ʻAlamā ko e Siʻi, pea mo e ngaahi ngāue kovi naʻa ne fai, pea mo e meʻa naʻe aʻusia ʻe hono ʻatamai, mo hono sino, mo hono laumālie, ʻa e faʻahinga mamahi ko ia naʻe ʻi ai, koeʻuhi ko ʻene fai angahala. Pea mo ʻene manatuʻi ko ia ʻa e ngaahi akonaki mo e ngaahi fakahinohino naʻe fai ʻe heʻene tamai ʻo kau ki ha tangata ʻoku ʻiloa ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻi heʻene kaila fiemaʻu tokoni ko ia pea meia Sīsū Kalaisi, naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fanauʻi foʻou ʻa ʻAlamā, ʻo liliuʻi pea fakafoʻou ʻene moʻui. Pea tau talanoa leva ai ki he ivi ko ia ʻo e fakafoʻou ko ia ʻoku hanga ʻe Kalaisi ʻo fai maʻa kitautolu. ʻOku ne lava ai ʻi hono māfimafi ke ne hanga ʻo fetongi ʻaki hotau ngaahi mamahi ʻa e fiefia, ʻo hangē ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAlamā. Naʻe ʻikai te ne toe manatuʻi, ʻikai te ne toe ongoʻi, ʻikai ke toe mamahiʻia hono sino mo hono laumālie, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Pea hanga leva ʻe ʻAlamā ʻo akoʻi kia Hilamani pea mo Sipiloni ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni. Ko e founga ke tau ʻiloʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e founga ko ē ke ʻave ai kitautolu kia Sīsū Kalaisi, te tau ngāueʻaki ʻa e founga tatau naʻe fai ʻe he Liahona kia Līhai mo hono fāmili. Kapau te tau ako fakaʻaho ʻene folofola, pea fakatotolo ʻi ai, te tau maʻu ʻa e mālohi mo e ivi ke tau lea ʻaki ʻene folofola mo ʻene lau, mo hono Laumālie, ke tau hanga fakatafoki mai ha niʻihi ke nau ʻiloʻi ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea hanga ʻe he folofola ʻo tuku maʻu pea puke maʻu hotau vaʻe ʻi he hala fononga ʻo e fuakava, kae ʻoua leva kuo tau aʻusia ʻa e talaʻofa ko ia ki he moʻui taʻengata, hākeakiʻi mo hotau Fakamoʻui. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia kuo ʻomai ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pea kapau te tau fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻi he pongipongi ni, te tau lava leva ke sio maʻu pē ki he ʻOtua pea moʻui. Tau sio, tau fanongo, pea tau ako. ʻI heʻetau fakahoko e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻe tolu ko eni, fanauʻi foʻou kitautolu ʻia Kalaisi ʻi he papitaiso. Pea ʻosi ko ia, pea tau tuʻu maʻu ʻiate ia. Te ne hanga leva ʻo liliuʻi hotau ngaahi vaivai ko hotau ngaahi mālohinga, hotau mamahi ko hotau ngaahi fiefiaʻanga, hotau ngaahi tuʻutāmaki ko hotau ngaahi koloaʻia. Ko e meʻa te ne fai maʻa kitautolu. Pea ko e founga ko ē ke fakatuʻu maʻu ai hotau ngaahi vaʻe ʻi he ʻOtua, ko ʻetau ako fakaʻaho ʻa e folofola, pea haʻi mo nonoʻo ai kitautolu kia Sīsū Kalaisi. Pea tau maʻu ai e totonu mo e faingamālie ke tau ala hake ki he ngaahi tokoni fakalangi, ke fiefia ai hotau ngaahi fāmili mo hotau ngaahi hako, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.